Witaj ta! To je kasiepści dla dozdrzeniałych, dzysy w kasiepścim dla dozdrzeniałych, słowłe kam. Jest birum kominie. To jeszcze mnie. Co? Co je? Co? To je Co? głechuje kam. Co? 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 To jest gromada kamieni, a wezrą nawet jak diabelści. Wiemy ty stutka z tą kamerą, bo je chcę spać. Lepiej jak kom. Jemom kam zamiast serca. Juhu! Jeceską kamienia ma. Je tam nie chcę nic gadać, ale mnie to chłec na kamień roste. Lecę tam co? Ta robłe ta i tak idzie, jak bez kamienia łeda wycyska. Ciasna wezgódka. 2 słupy, a na tych słupach beczka, a na tej beczce kam, a na tym kamie las, a w tym lesie świnie chłedzą. Wiesz te, co to je? Człowiek. To był kasiepści dla dozdrzeniałych. Cysy w kasiepści dla dozdrzeniałych me płeznele słowłe kam. Do zdrzeni.